nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni September shata 7 ya laban shani re, Jinghpaw shata 10 mari ta rum 1 ya shani re. Dai ni a lamang ni hta shawng nnan, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hte, Wenyi n-gun mungga kadun online tara ga sharin ai lamang, hpang jahtum e yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe gaw gap ga lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, simsa ngwipyaw lam gaw, shinggyim masha yawng a prat hta tawn da ai bandung madung rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni a prat gaw, jahkring mi na laman byin pru chye ai hka hpunla hte bung nga ai, ngang gring ai, ngu n-nga, hten mat, htum mat chye ai. Dai hte maren, anhte a prat mung awng dang ai lam lu la yang ngwipyaw na, ru yak jam jau lam gaw, tinang galaw ai hta hkan nna hkam sharang ra na rai nga ai. Shinggyim masha prat hta, hkumhkrang hkam kaja bung ring ai, myit masin hkam kaja n-gun rawng ai, kumhpan galu kaba ai, kaning zawn re ai prat hta mi rai tim, pyaw pyaw rai asak hkrung hkawm sa chye ai rai yang, lachyum pru ai prat hte, ngwipyaw simsa lam hkam la lu na re hpe kamsham ai myit nga ra ai. Simsa ai myit masin, simsa ai prat ngu ai shaloi, kabu gara ai, myit dik myit pyaw ai, n-gun lu ai, shalan shabran hkrum ai aten ni lawm nga ai. Masha law malawng simsa ai prat hpe ra sharawng nga ga ai. Shinggyim masha yawng asak hkrung nga ten hta, simsa let rau nga rau pra, galu kaba mayu nga ga ai rai tim, ndai prat hta, simsa lam ngu ai hpe malap mali byin taw ai masha ni grai law wa sai. Tsawra ai nu wa ni, san pra ai wa shara byin John Paul lahkawng matsun da ai, simsa lam hte seng nna sumru yu ai shaloi, nawku hpung gaw simsa lam jaw ya lu ai, kabu gara shiga hpaw matsun ya nga ai hpe mu lu nga ai. Ehpesu laika daw kaba 6 kaji 15, ngwipyaw simsa ai kabu gara shiga hkat hkai shachyam shabra na, sharawng awng ai myit masa hpe nanhte a lagaw na kyepdin zawn dagraw da nga mu. Ndai mungga hte maren, dai ni nawku hpung gaw mungkan ting a matu akyu nga ai simsa lam hpe gaw gap shangang shakang makawp maga na matu, uhpung uhpawng shagu hte jawm ginlum shang lawm ai. Bai nna, nawku hpung gaw simsa lam hpe jaw ya nga ai. Madu Yesu a lam hpe Ehpesu laika daw kaba 2, kaji 14 hta, kaning rai nme law, shi gaw anhte a ngwipyaw lam rai nga ai hte, anhte a lapran tsang gang shangun ai, n tawng n nyawt ai madin hpe shi jahten sharun kau nna, amyu lahkawng rai nga ai anhte hpe amyu langai sha shatai da sai nga nna mu hti lu nga ai. Tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte kashin kamun chyeju kumla hkam la da sai Hkristan hpung masha ni marai hkum ngau shagu, simsa lam gaw gap ai masha byin ra nga ai. Masha wa hpe mara dat ya ai, tinang hkum nan lawt lu hkrum ai prat hte asak hkrung hkawm sa chye ai ni re hpe sakse hkam ra nga ai. Bai nna, anhte Hkristan hpung masha marai hkum shagu, Karai Kasang hpe n chye shi ai ni yawng hpe, Hkristu hta kahpu kanau ni rai ga ai ngu, kanawn mazum chye ra nga ai. Masha shagu tengman ai lam hpe mai kaja ai myit masin hte tam nga ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw tinang a sari sadang hpe makawp maga let, simsa ai hte rau dung rau nga mayu ai, simsa ai chyeju jaw ya ai Karai Kasang hpe mu hkrum mayu ai ni rai nga ma ai. Simsa lam du la mai ai, shinggyim nga sak nga sa lam ni hpe hkaja tam sawk yu yang, Karai Kasang hpe kam ai ni, n kam ai ni hte rau, rau hku hkau jawm pawng ginlung chye ra nga ai. Shinggyim masha ni a npawt nhpang nga ra ai, hkan sa tara lam ni rau hkan sa ai, hpaji hparat rau hkaja la ai, shingra maka a lam, hpungtang hpaji lam ni hte seng nna, rau sha tsun jahta, hpaji la, hpaji jaw hkat nna, yak hkak jam jau, shoi hpa lam law la ai ndai mungkan ga hta, simsa lam mu chyam hkra shakut ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte tam nga ai Karai Kasang gaw, simsa lam a madu re ai majaw, shi hpe mu lu na matu, simsa ai myit masin, myi man nsam ni ra nga ai. Kaga masha ni hpe mung kam ai myit hte, simsa let, rau shanu nga chye ai ni rai ra nga ai. Mahte laika daw kaba 5 kaji 9 hta simsa lam hpe shabyin ya ai ni a lu ma ai, nga nna Madu Yesu tsun da ai. Shatan nhkan nga tsun chye ai jinghku masha uhpung uhpawng ni hte kanawn masum yang, simsa lam n nga ai, anhte yawng chye na re. Hpa majaw nga yang, simsa lam gun sa ai ni n re sha, manghkang gun hkawm ai ni rai nga ma ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, simsa lam gawgap lu na npawt gaw, tinang a myit masin salum kaw madung rai nga ai. Tinang a myit masin simsa yang sha, makau grup yin simsa lam lu la wa na re. Simsa ai myit masin salum lu da ai wa, shi nga ai shara shagu simsa lam jaw ya lu na re. Shiga n tsawm n kaja ai, gun hkawm ai, shatan nhkan ga tsun ai, akyang nga ai wa, du ai shara shagu grai n pyaw ai ngu hkam sha chye nga ga ai. Dai majaw, tinang hkum nan shawng, simsa lam gawgap la ga, shaloi she, Karai Kasang jaw ya ai simsa ai lam hte asak hkrung lu na rai nga ga ai. Nang ngai anhte masat tawn da chye ai bandung ngu ai hpe, myit masin hta galoi mung n malap ai jahtum du hkra, dingyang myit dum nga let hkawm sa ra nga ai. Prat hta tawn da ai bandung ngu ai gaw, prat ting a matu hte htawm hpang prat a matu rai nga ai. Magam bungli shakut ai lam hta kangka ai, makam masham wenyi lam shakut ai, shaloi ngang kang ai, sadi dung ai myit masin hte hkawm sa chye ra ai. Prat hkrun lam galu gadun hkawm sa nga ten lahkam shagu hpe Karai Kasang kaw ap tawn da nhtawm, myit galu kaba ai, hkam sharang chye ai myit masin hte shakut shaja nna, nang ngai anhte marai hkum shagu, makau grup yin, manaw manang, dum nta masha ni yawng hte ngwipyaw simsa rai lu wa na matu, simsa lam hpe gawgap lu hkra shakut hkawm sa nga ga. Ya matut nna, Wa Sara daw kaba Gardiner Chasbu hkaw tsun na, Wenyi N-gun mungga kadun online tara mungga lamang hpe hkap madat la ga. RVA Jinghpaw man hpe n-gun jaw nga ai nu a hpunau ni yawng ngwipyaw hkamja nga mi ga law. Dai ni gaw Karai Kasang shanu nga ai hpe tatu hkam sha ai ngu ai ga baw hpe jawm sumru let akyu hpyi ga. Karai Kasang anhte hte rau kaja wa shanu nga ai ngu ai lam gaw, shi hpe chye na lam ni a ahkyak ai npawt nhpan rai nga ai. Bai Karai Kasang gaw Madu Yesu galaw shatup lai wa sai lam ni mahkra hku nna, shi a hkum hpe shadan da nga ai. Karai Kasang hte hkrum ai ngu ai gaw, mungsung ga sung zawn zawn she nga na re. Karai Kasang shanu nga ai lam hpe anhte myit garaw hta hkam sha ai lam ni, mahkawn mangwi ni hte kayau kau chye ga ai. Aten daw kadum mi lamang byin ai zawn shadu chye ga ai. Kaja wa nga yang, Karai Kasang shanu nga ai lam gaw, tinang a manang wa, shing n rai, tinang a n rum n tau wa jang, tinang hte rau nga nga ai zawn sha nga nga ai. Karai Kasang gaw anhte kaw na galoi mung n yen mat wa ai, anhte hpe n kau da ai. Anhte Hkristian ni hta malawng maga byin chye ai gaw, gawk langai mi hta sha tinang a manang wa hte nga taw tim, shi nga taw ai hpe n dum n chye kau, malap da ai zawn, Karai Kasang anhte hte shara mi kaw sha nga nga tim, shi a myit htep ai hpe n mu, n dum kau chye, malap kau nga ai. Bai ga shadawn langai mi, nang na manang wa hte sha ku langai mi hta sha, ndai maga, wora maga, jawm du nga tim, nang gaw na a computer shing n rai lama ma hta lik jung nga mat nna, na manang wa nga taw ai hpe pyi malap kau chye ai hpa rai nga ai. Dai hte maren, anhte mung ndai mungkan prat a lam ni hta chyu sha, myit chyu nga nna, n rau n htau rai nga let, tinang ntsa hta pyi grau ni hten nga ai Karai Kasang hpe malap da chye nga ga ai. Ndai zawn Karai Kasang shanu nga ai lam hpe hkan dam ai shachyut ai ni gaw, lata kamang bai nhtang wa na n rai. Karai Kasang hpe tam ai ngu ai gaw, shi hte hkrum na matu rai nga ai. Tinang a myit hta hkan sha ai lam gaw, myit sup nga zawn re ai lam mahkra hpe kabai kau u. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw nang hte rau rai nga ai. Kaga mungkan lam ni nang hte ni htep ai hta grau nna, shi nang hte rau rai nga ai. Shi a wenyi dinghta ga hte shi hpe ni htep ai lam gaw, nang kaw na n pru mat wa ai, nang hpe galoi mung n kau da ai, shi a hku hta rau dung nga ai na manang wa hte myi man jaw yu mada let, nang shaga chye ai zawn sha, Karai Kasang hte mung hkrum shaga lu nga ai. Bai Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 139, daw kaji 7 hta, na wenyi hte ngai kanang e hka lu na n hka? Na myi man kaw nna gade hprawng lu na ma, nga nna mung tsun da nga ai. Shi gaw nang kaw na hprawng makoi madat ai manang n rai nga ai. Kam ai aten, kam ai shara hte bung woi mat wa ai, nbung bungshi mung n rai nga ai. Shi hpe tam nga ai ni hpe shi hkum shi asan sha madung dan lu hkra, magap nga ai sumpan hkaram hpe ashat hpe je kau nna, shi hkam na Karai Kasang rai nga ai. Hpa na ga ai amyu mahkra a janmau rai nga ai anhte hpe shi hpan hte bai lakawn lawai la na matu, nsin ntsa shakut nga ai Karai Kasang shi rai nga ai. Eden sum hta Adam, Ewa yan hte rau kawa hte kasha yan zawn rai hkawm ai zawn, anhte hte mung bai hkrat sum lam n nga hkra, rau bai hkawm lu na matu shakut nga ai. Dai shaloi gaw, shi hte anhte lapran mading shakum ngu ai n nga na sai. Akyu hpyi ga, Karai Kasang a shanu nga ai lam nga nga ai hpe myit dum ga. Shakawn Kungdawn daw kaba 139 daw kaji 7 hta na, na a wenyi hte ngai kanang e hka lu na n hka? Na a myi man kaw nna gade hprawng lu na ma, ngu ai hpe dum chye ga. Myihtoi Yeremia daw kaba 29 daw kaji 13 hta mung, myit masin mahkra hte ngai hpe hkan tam yang, nanhte ngai hpe mu na myit dai, ngu ai ga hpe mung dum chye sumru yu ga. Karai Kasang hkan tam ai hta nang hkrit san ai lam hpa baw nga ai kun? Yawhan a shangun laika 1 daw kaba 4 daw kaji 18 hta, tsawra ai myit hta e hkrit kan ai myit n rawng lu ai, kup chyip re ai tsawra myit gaw hkrit kan ai myit hpe shaten kau wu ai, nga nna mung tsun da nga ai. Shakawn Kungdawn daw kaba 27 daw kaji 4 hta anhte na lai wa sai ga hpe bai dum ga. Lam langai mi, ngai Karai Kasang hpe hpyi se ai, ngai ahkrung nga ai nhtoi hte ting, Karai Kasang a nta hta nga nga lu nna, Karai Kasang a tsawm pra ai mu lu na hte, shi a htingnu e myit htan nga na, ngai ra nga nngai. Shi hte ga shaga u, shi myit ra ai hku nang hpe ga shaga na matu mung ahkang jaw u. Madu Karai Kasang gaw anhte yawng hte rau htep htep e nga ai, shi a ngwipyaw simsa ai htani htana asak chyeju hpe hkam la u. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya nna, yung ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi ninghkring Noi Win mahkawn da ai, Nye a wudang hpai ai nang ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlimpa jau aseng, Bagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Mugawng Namsheng mare hta htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw, ya ten Pangwa ginra de du nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, ngai Myitkyina Sara Daw Rung de sa ai ten, hkawm sa hkawm wa lam mahkra hta karum la sai, Maina Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai, Tsa Yawhan Munggit Awng hpe grai chyeju dum nga ai hte, tsa hpe Madu Karai Wa tunawng lanu lahku ya nga u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung jau aseng, Hkabang mare kaw shanu nga ai, Jan Teresa Lasang Kaw Mai kaw nna, anhte Prang Kadung jau ginwang na, tara hkaw sara sara num ni, tsin-yam tsindam lam ni hte gade yak hkak ai rai tim, Karai magam hta grau nna shakut shaja hkawm sa lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai hte, shiga hpe hkap madat la nga ai ni, RVA magam gun ni yawng mung, Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, kabu gara let madat hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten, masat lahkawng taba daju kaw mungdan magam gun hpai nga ai, Philip Tu kaw nna, dum nta buga de nga ai, nta masha ni, jinghku jingyu ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga hte, 2022 ning hta, shata pru Saint Patrick nawku jawng wang kata hpaw da ai, Student Learning Resources Center kaw rau sha hpaji sharin hkam la lai wa sai manaw manang ni yawng hpe marit myit dum let, du nga ai shara kaw na hkap madat la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, hkam la lu sai chyeju ni yawng a matu, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, n nga masai chyeju madu chyinghkai wa, Yawsep Jangma Nan La hte, nu Maria Hpau Re Kai, nu Yen Wa, dinghta ga ntsa nga ai ten hta, shi hpyi kau sai shi hpyi mara ni hpe, Wa Karai Kasang matsan dum ai hte rawt dat hkyam sa ya u ga matu, myit dum let, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Nye a wudang hpai ai nang ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.